ni rohaki ngaleleng setar pahi maaf oloroh itu muli tua rade durohaki menjalor rohami iya semacai sona pagi lalaki hasian tiup mata aku buat itu tulang bumi bawa tua hasian bawa tua panggil ami hasian olo aku roi lulu aku roi hasian asa tu sonako asa tu hoto itu dilambuki suara itu naupang sita suara itu naupang hidup hola no mariho hola komaria hasian marsia jua kita unang marsira kita hasian rade doa rade durohaki menjalor rohami iya semacai sona pagi lalaki hasian tiup mata aku buat itu tulang bumi bawa tua hasian bawa tua panggil ami hasian olo aku roi lulu aku roi hasian asa tu sonako asa tu hoto itu dilambuki suara itu naupang sita suara itu naupang hidup hola no mariho hola komaria hasian marsia jua kita unang marsira kita hasian rade doa satu hak itu dilambuki suara itu naupang sita suara itu naupang hidup hasian marsia jua kita unang marsira kita hasian rade doa
sita siang rahasiaku haholongia sianias di rohan satai saoro kita dingolutao ingat ma dang malapatani mora diartan pogo sirohan urangan songoni tanah dua pada satu kinando sude akana di Portivio dan altahan moraon na pasonang rohaki manang patoguhang holoki dan lodisian holong upagi dosian holong nido na umargaria hodo artaku hodo artaku hodo artaku hasia dan malapatani ora diartan pogo sirohan urangan songoni tanah dua ada satu kinando sude akana di Portivio dan arutahan moraon na pasonang rohaki
Di bata jauh ba amanang para seruan pemuru mau lihat mereka pecah-pecah di sebuah ruangan itu. Kalau kali ini tinggal di basam, boleh marpumu kami di taman di dekat ruangan itu. Hal itu hanya di bata amanang terkasih pemukaan itu kan. Ini malah masyarakat anak berbor ni udah lalu mana pasu masih dalam kosong. Walau mertuan Wasatan masakannya itu ada Tuhan masak bersama itu katakan itu ada Tuhan di dalam kosong hanami dan bersama kalau makan minum maka saham pada nama Tuhan Yesus Kristus karena menyampaikan amin. Ima di halaman 22, 152 ayat 1 dan ayat 2. Amin partang yang bantang. Ali Tuhan di bata amanami dari berbagai jam. Kodo na mga turhon pandoman sa reliyon. Jalan arono na sida mangido pasu-pasu. Saya tatap pada sudah di bagasa nasi nyerumang pasu-pasu jalan moji pada sudah menanti cepat kahuni rajai pada sudah menanti tetondi marwadia asa membuka dalam merujuk di bagasa
Ayat dehita siang buku di nomor 480 sada ayat 2. Di bagasan dari Sadarion di dalam berita 240 dina 2 asubuton Bagurhon anak dohon guru di Kuliatan di nama cara pasu-pasu para bagason Sadarion 5 Suwondo tulus Semadulan dohon terwana lam tiur boru Situmoran dohon Pirli Haryanto Tata Dotorwana Dewi Sapitri Borobani alani yang tadi dipatan di Hamudana 2 nama jalo pasu-pasu pandoman Sadarion sian Matius Sablusia ayat ono di dokso asal ada 2 binasida tung sadada kido ompe na opinanu di dipatan dan jadi Siramonizol. Demikianlah mereka bukan lagi 2 melainkan 1. Karena itu apa yang dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Tentu siang perdananan yang berhubungan dengan Siswondo dohon sendiri tambah dohon Dewi Sapitri Pane dan Timur Boris Nomor Morodo Pane secara dohan mengendak bulu godang di Tambongan daging nunggama godang isi mandoman Sabang Damon. Jadi Hosondo menghadap dongan mobil, menghadap mobil dongan Sabang Damon. Kopi beri mengambil dongan Sabang Damon. Mulai dong kalapatan dongan Sabang Damon isi bidong aku. Sehidup semati. Dongan Rahmat Saudi Honas Rohani Jabatan tunggojak gawe sadar rumah tangga dan baru gawe dongan sahatuna saud mati apa suaminya tentu sabrit doa baik si Suwondo rabdohon sidang tiur boru situ orang soalnya si harian tetangga dohon Dewi Sapitri Borobani saudara poni paredi rapi tanah 2 sian Madura Bayu ay bola cuma bertandang mereka buat kembali di poni kali bulan rapi tanah 2 sian Madura Bayu aku orang Madura Bayu mungkin warga mengadukan dari warga asabui Sotahi sehati segitu. Alam itu pada dok sonaki akan nau mana sohotan akan nau berbagas di dok ada 2 binasida tum sada daging 1 daging
Song Kristus uluni huriye di Bandung akan aporsiye di bagasan pamatangi Kristus di Bandung di bagasan sada persauran Daudi gabe sada ripe naung pinasada ni holong ima holong nasian Kristus molo didok gabe satu daging tentu titik anak roh ikon satu tujuan satu langkah satu prinsip rap dulu rap duluan mangya karena bumengan di tengah-tengah di keluarga muna dan titik anak roh iba si fondo tulus si madudan doh sedang tidur bolu situ orang doh Peri Haryanto dabba Dewi Sapitri Boropan ikon gomos kamu maniu pada naun di pada tolonguna di tinggi martubolo semoni malah ikon imot kamu di bagasan hari sekali di nabi Yemuna tari waktu hata di debatan tari waktu ruhut mana boga di pardoan sardion ala Kristen dosa di dok akin opte nau pinadu di debatan dan jadi sirang iso ikon matangi yang omangura jalan mangasahun di mata so ane akana mangura di mata sai parguru kata ada sama parguru tania kon ulaon sukun malomonai jakon maton dinai Maula narikoti duali oh raik lavo dan olo mahi yang lauti jala ikon no malu gaho manggogo mangasahon di bata Di nomor 160 ayat sada langsung disimak roh.
menurut ni pandangan sarga ni halak Kristen. Tung dito palipatai coromai dito kibadama, dan dengan sosada bawai pucuk, upaya masa ada berhubung bangun kehidupan, bagian aku ni di Tuhan Yesus, ganap na paulang ko na naulina, iya suara ni nama mainan, nama kokosan, pangalaku donang nama buat nasiran, atau na pinalung di debata, dan jadi silang besok. Seorang doi dok debata terbawai, awak kabawa awak yang mapan di hutan dari seorang Kristus nama kaologi furiai, jalan mengalir diri nama kokosan. Unang guru kamu pada sida, ikon maroha kamu madongan nasida, sangat baik kamu nasida semua dongan panian di hamutuan nasida sudah. Dumi songono di dokata di bata tuan kabur, diolo yang kapar kuang bawa nabi songon papaluin dari Tuhan. Ai bawa itu kudu di partikutan, songon Kristus kudu di furiai, ikon kotor, porman, toman, mandongan halapohon, dohot tamena honitoti, para mini buru-buru. Iman harga disuruh di bata, dohot disuruh di sono. Atau seorang kana palagi menata di batama simbolikuan para sinirohau dohot habasau dohot hasare penyeroka maham masih paweunia maham dohot masih sasian salhut ritik niroka muru rimas panungahio dohot pancahyuni dauma siakam ada di jambi salhutnya masih auroma maham ai do orang traut ni nasun tergan dumi damai nasia di bata lima mangarajai di bagasan rohamuna jala salhut na minahemuna martihiti hata manang papahina tontong may martihiti boan Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna. Atau mengalami di kamu hata di bata tari untuk ni patrolan sarjoni. Naman kumawan juhur di buali pamuli suwodo simanila. Oro maka jokon di juru di bata na upoto salu. Do di juru na kadongan na puliso. Na di pangidoro hando sidang tiur situ mono. Na nirimon gade doma musaripe oro maka oro ibana sian nasa bokam dohot magulahon sian nasa gugur uhud mapalangehon palangina bani arab dohot ibana na oro doho manajua dohot hagayom tumsura humurang palangena jalan nasa tupa paulahon manang tari konomu ibana paimani sirang amatian hamusubut Walau sadaroham maholoi saluhut lain alusima siania siroham. Nama nukumau di Hualina dan tiur boros orang nirit ni siswondo si Bandung baidongan nasaribe. Naoro doho maka joko di juru di bata na upoto sadu do di juru di dongan na tuliso na di pangdorohando siswondo si mandangon gabe sinadupo oro doho maka oro minibana sian nasaroham dohot marpangalako na ture maradokon ibana dohot marparangehon parangene badia bahwa anak Kristeko jalan satu pamahiloroko manang tari kolong wibana
pai madisira amatea kabusubut boronau sadarokam pangaloi saluhutne alusima di bagasan roha nayas tentang siapa memahami bahwa hukum padamu Napa pondiri baca dua maupun kata Prabu masih jadi kuan di pada anak-anak dokter di berbagai rumah tuh pindah-pindah rumah di kata akan jadi siraman. Di pasu-pasu jalan di ramoti Tuhan debatamu. Di sodak kon Tuhan debatamu berbina Tuhanmu jalasi marohana mudah. Saya dirupakkan Tuhan debatamu berbina Tuhanmu jala sifat sohama damena tuton di munati. Dari Marco Casaribe, Macalo Paso-Paso, Marco Casaribeon, dia Tuhan tanpa hidena posona, sian guria semanullah, cenderamata, kenangan, jalan laos, acuan hidup, idunabui tanpa satu gerta, pakai hamu mau gabe dalam ningun, dihamu tidur dohot ningun, badua kicap idu na kuwi pas hatami di pas-pas Tuhan mau lihat PD nomor 150 siang ayat sadado udutna laos dison mata pasahat pilihan.
Upasatami masian nani lehon Tuhan pilihan nami Tuhan. Secara may gabi uap na hujus di julu. Pasu-pasu may cara ramotu. Asa upahasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni Hurian. Dohon di Portilyon. Buhay maruhan namin maritahit etodi. Asa ramutadahami godang ni silolong Tuhan. Asa ramhirgir hamin mandok moriang Tuhan. Maritahit Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rapikan hari baru aja. Saya benar bagi amawan. Saya roha harajau. Saya malu merohami baru pengosor dari baru aja. Lewat Tuhan saya diorang Tuhan siapa. Saya sama dosa nanti soal penyesalan. Di dosa dirokan nama dosa Tuhan. Ulang hari itu ihon Tuhan juna. Baru mahal siang panahu. Yesus Kristus holong ni rohani di batang aman dohon parsauran ni ton di parabadiama mandongani ham. Shalom harus madita saluta. Duksi manuk tidak sih joro di Tuhata. Rap mayita. Tu ingan hati iman di nafasat ada aku kami ulang-ulang kasih orang iman di serbaguna. Dihamuna uluan di Hurianta mengkatita saluta jajaran di Hurianta Sidogotima kami warga Situmorang suang sumonima dihamuna nahu bersangka pihami dihita nama kewatu nama maragi upani kota segitu aman guru bere ibe bere nama guru nabi raja iman jamanullah mau lihat Mulyadi tuduan pinasahat matu paidu amin hasuhutol paranak keluarga tabah pasata mila patikyan Tuhanmu. Salatus 40 saja ayat saja. Sampai di rumah
Pasona pikiraku Nunga saut sakatai Nunga saut bukastai Saut doho hapedia Oh siroka nitondiku Imanang rohaku Ngasada beau doto Inasada ni tuhata Roka buka behoina Dongaki sahur matua oma Masih ajua Masih atusa Biarkan umuran Ratu doloku toruadana Sai toko sadarwata dama Inasada ni Tuhan Irau ni barang Nasojari Pondok Purni Huriai marhite na posona siya Tuharta di somahita noaing marpuno patapak tohi di bagasan hahi pasok doho ulas liroha hita makalason denggap pasan di Tuhan ala dilehon do dihita hahi pason doho yang nilakka hita di ulau di bagasan senario ima napatubuhon nasisada las liroha hita sisada tamiang sisada pangidoan tua mata nama tua debata ala ni nunga barlolo hita noaing ditolani partukuanon di sokogodan muda bulunon ale tu amano madok maliati tutu hatta ala ni songon nama buat tua ni gondakta di bagasan tikyon asa anggiat di bagasan tikyon mulai siap nama bonai satu nama sikok pronon di bagasan dame doho las di rumah kita saluhutna hut mardongan hahi pason asa anggiat di patugona ni ulauta ala ni taparari marohatta dan siang mulai maulia temahamang nama nabi nunga marmula gare marmula horas mula dinauni mula diangkap kabian na parholasan asa masuk pahami tuarata nama tua debata dohok tu angka situan atau sohon angka nama taraja ina terselibara okurnya isuk angka amani nama alo asa berdama berdam kusombai pos marohanami diangka dalam naudi di dalam denggan moro diangka nama sisi siukan pos marohatta diangka horon nama si holongan nama marangi ketong main tapi di bagasar rohat tadi ala ni ima pos marohanami somat tanyang nami tuhamuna dua ialah nami ima anak koni puta siapa pada puta pusakar di hamuman waing hahaduni peparna pesoturun makasut ikon
Lungados tahidu das rohanami asaliat panggabian liat nang parhorasan jalan memenau di maod dia nakon nami di nama muhai par rumah tangga nasida asa pakau nasida ini gabe dalam di nasida maka melatihon dengan bahasa di Tuhani jala dapat malihami dia karena berhamarang dina masih siukan nasahata tu dolok saudula tu taruan padu mudalang ma nahopar tu
sipir itu ni parsawihon gulag si butang-butang ni halason dan nama tulis kami ibaga sa tikyo po itong ibin na boy dapat di halasok kamu moro tumhurang dok pelas di rumah muna matanyang mahita dia kaharuan na marbaronan boy patubota sa itat mama akan nata gabi na tauna di sino ni papahanan asa boy patubota mabayin akagulas di rohata moro sa unagat natutuwa madahon nabi asa perhotom di tabu abasan ni pagar sinodi Otiki di pasulit kamu gabi seperti tondi udang si butang-butang di rasok kamu nih asa di bagas tiga ma sama padukan nani dihakna dua dengan pembaru di bagas sendiri tanyang nami masih si tua-tua muda nama lulu lain di bagas tiga asa soal hatanina tua-tua padukan nani asa hadiah mabunani hari si bahasa dan pembunan bulan tubuh masang lahi di toroni sakura sakura tuan katiki nama hidronon di tangian saluhut na nama kaholo ni hamona tuma di hamona anak paktahi jalan bulu balak nama tuma jalan nabui maka masalah si pagawpan bulukan doh buru di hawatok nama kesmaroha jalan bekas sama isi bulu jatuh siapa para ni oputua salora ima diulota di bagas sesarion ulang mas niroha ima di naura mangudurhok kita nakin di pamasu-masuan ni anak dohot parumetan siapa bagas joron itu hanta las di bagas atikion dua tamuro siriang-riang dalam makalason tua mata debata asam giat matutu tua ketiga rinanang bro keluarga na berbahagia, keluarga silas niroha, keluarga na marhabiaran tuhatani rebatan. Nang suami madi, yanak nami, nang parumain nami,
di nama buka rumah tangga baru di bagasan tinggi pemertanian Tuhan dari batang asam dia Tuhan kata karina nangro di pasu-pasu Tuhan keluarga menang keluarga nabi bahagia hata ni batang nam cinalong nak siapa kasih Tuhan tadi ima main pundasi di tengah-tengah ni keluarga menurut semenit hata najong tahu pasatan siap kita nama Tuhan nama Tuhan keseluruhan Tuhan mana masing-masing seluruh itu tadi mau tungkolan anak baru maipe na boleh hume mehami di bagasa 17 maruha di badan Ya, bisa bantu kami. anaknya mampar musik siancur mula jadi siancur mula topa lamar mula dan nauni mar mula nadekan bagai nama jadi hami kudang mula-mulai Saharai di mata ulau di bagasa tikyong di pasahalai raja ladiat nalolo baik madi hamil kodang sahalai
katangian pangidoan tu amata na martua di bata terlumoi ma di ianat kodho parumeta di bagasa sanarion di tangya koko anggiat may ape di parsabubuat tuat di abara sahat matong di jalur nasida di panggabiat di tumuni anak nang tumuni boru dalam nabi gondawan itu tuhamuna doa tumunami ha anggi nabi anggiat ma di balos sentuhan akan nauni nadenggan napinasa muna asa kabeh kana nulaguna di balian sinun atau paham-pahanang muna akan di huta tu pepeng saur matua mahamuna satu na saur matua as madu kutubun ni pahopu nungna hupangidohon nang saat ya akan hita namar siukani saat matu akan nauni saat mana denggan di saluhut na yan no dung sipul para tahun dihamu akan namar dongat tu asa saludura masa bari sampai hita no Majalo haroni boruta la sonima uhud la majalo haroni hula-hula tanahnya baru hora para salat miliam-miliam horas jalahipas mahamina majalo bola dihasuhuton rakyat mani pasu-pasu Tuhan dihamu dengan tunani sikap minta ngamuna nama dia putih mas akaburu salhuna dohok manas diroha imano makalason pesta ada ni para mandanyon di soon doon nami sa mga na tua-tua dan sako ina puro yang baso tadi dan sana kami pasapon uhum nami adipe si ayon na sesuai asamartanya mampu sudah nayon kerja nami ulah-ulah na kasipatuan nami durong muna haduan boleh sana utama sa no mayroon nami sa iyo sa lima jo sa inada Begitu kali Pak, bisa nabi aja nanti. Bana dulu. Langsung Pak jamuna apa bisa nabi. Bapak nabi. Muda-muda las kedua juga nak sopa.